iri shirahamwe ni ishirahamwe rya kera ryari ishirahamwe ry'abadasigana akazi ko muri Ifebe, ariko harageze igihe turasaba ubwigenge, turava mu mugambwe tugira ishirahamwe, ariko kuno twavuye mu mugambwe umwe wese muri iri shirahamwe ari mu mugambwe ashatse, arico gituma ndiko ndatangara umuntu yagurishije aha hantu rya Ifebe, izina twararigumanye kuko twararikunda. Umuntu yagurishije aha hantu ni uwarongoye uwo muhari wa Ifebe, ari nawe yasavye ubwigenge bwabo kugira ngo ribishira hamwe ryigenga ritakira ishami ry'umugambwe. Niwe yahavuye arahagurisha ahantu naho abatamakazi bashaje cyane ntibashoboye no gushika aha kuko barakuze, niho bakura rasiyo, niho bakura agahuzu, niho bakura ruwaye, mbega naho bakura n'isanduku ryo kubafuba. Uwo muntu yabarongoye yabagendeye ari no yabasabiye n'ubwigenge, biradutangaza cyane kugira hindukire arya bo yareze. Uwo muntu ni konsilia ugira ngo je ndamugira ni konsilia nitumudeha yarose ubukuru bw'umugambwe ashaka kujya abo byagendanye ngo nuko batamukurikiye, kuko tutamukurikiye rero ariko aragurisha utuntu twabo tubatunze. Urumva rero abakenyezi bagifise umutima wa kivyeyi bari kuza kuraba iyi ndore, bagaheza bakamubaza ko yoba yaribarutse, yoba agifise agatima k'umuvyeyi. Uyo muntu yantangaje cyane kuko akigendana naba warabona ko ari umuvyeyi, ariko kubera batamukurikiye ngiki gihana bahaye, ntibazosubira kuronka agashambara, ntibazosubira kuronka ico barya, ntibazosubira kuronka ingene bafubwa, n'ukwivuza ntibazokwivuza. Mu by'ukuri nimwashaka twaramwibukije, twaramubwiye uragurishije aho abana bawe abo wareze mwanyagiranywe hamwe, mwagendanye, mwasonzanye, urabyubahutse. Ico yavuze yarampenze, yarambwiye ngo ndiko ndabigira ngo naho bazobomora. Gushika umunsi rero byabaye, we wumva wo bitegera gute? Wabonye ibintu batunze byose aho biri, ubiraba wo bihava rere yavyo ingene bingana. Imvura niyagwa irahomorera mu ntahangwa byose. Wewe ivyo bintu wo bisigura gute? Birarengeye ubwenge, ntabyo nshobora gusigura. Sinda nabitegera ko byagize umuntu akigendagenda aciyumvira, nta siguro nshobora guha ivyo bintu.